Aswa Mayulla Majella amataq llaqtanchikpa ñawqankichikman wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamurqanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 15 septiembre killa 15 septiembre killapiña tarikullachkanchik ya chawpi killaña wawqillaykuna pallaykuna ña chawpi killaña kachkan riki kay septiembre killa riki nispaqa ratulla ripuchakuykunqa riki horanchikpas kachkan 8 con 9 de la noche 8 con 9 de la noche horanchik apurawllaman rirun riki yaqalla ganaruwanchik wawqillaykuna pallaykuna yaqalla ganarullawanchik riki. No estaba perdida o no estaba muerta, estaba de parranda. Mama, estaba de parranda. Quizás redes sociales kunapi wawqillaykuna pallaykuna uyarirqankichik de que huk sipascha chinkarun Huamangamanta ayllukunapas waqarqaku, ruwarqaku incluso protestas, incluso plantones, chaykunata rurarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Y pero en realidad mana riki chinkasqachu kasqa, simplemente escapakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente maman chupia chay wasipi riki maltrata o quizás malas notas o quizás, bueno, podemos dar varias hipótesis, quizás parejayuqpas chay warmacha como cualquier chiquilla, pues no, enamorado, nichik mana pareja parejachu, sino enamorado. Chayniyuqpas kaku y maman riki chaykunata quizás controlanpas, algo pasa, chay pasñacha escapakurun riki wawqillaykuna pallaykuna wasinmanta. Y kunan nichkanku ñam tarirunkuña Huantapi nispa. Huantaman ripukusqa ari kay Huamangapi último kasqa riki kay Huamangapi. Chaymanta qatipanku riki chay grabacionkunata hinaptin riki chay manta Huantapi riki hotelpi samapakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Ima hotelpi samapakurqa ya seguramente sutinwan riki sutinwan y chayta mas qatipanku riki ya Huantapi qatipanku masta yaqa semanamantaña hayka punchawmantaña, claro, desde el lunes 8 de septiembre prácticamente una semana wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa warmachaqa huk chicharroneriapi chay tarirunku. Mana ni secuestrasqachu, mana ni chay a veces trata personaspaq riki aparunku riki, chay eso siqa grave riki, grave, mana chaychu. Quizás novio imawanpas escapakurqa, no sé cuál será la situación. Pero ahí está, la han encontrado en una chicharronería en Huanta. Y pay riki nin de manera voluntaria se ha ido, o sea, simplemente se ha ido. Incluso hospedakurqa hotelpi voluntariamente, mana pipas obligarqachu. Claro, cámara vigilanciakunata qatiparqaku riki, kunanqa ña riki ayllunmanña kutiykachimunku. Va a recibir, dice, acompañamiento psicológico, como protocolo, pues, no, protección de menores. Mamanñataq desesperado riki maskallachkarqa warmata. Aquí está, ¿no? Fotos, incluso mana kaytaqa ñuqa publicaranichu porque sospecharani, sospecharani. Porque sutillam chinkasqaqa, riki, sutillam. Entonces ñuqaqa sospecharani en diferentes plataformas kaynata riki maskarqaku, riki. Ahí está, último kaq kaypi kach cámara vigilanciapi nispa riki, fui vista en hospedaje nisparaq riki. Estaría en Bryan, estaría ruta Huancayo, estaría por ahí nisparaqa qatiparqaku, pero en realidad, como dicen, pues, estaba de parranda wawqillaykuna, así que ya solucionado este asunto, ñuqa sospecharqani mana kay publicacionkunata yanaparqanichu porque simplemente se sabía que iban a encontrar, o sea, Sutilla riki kayna asuntopiqa. Sutillataqmi chay chinkasqaqa a la vista, pues rastro kan riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces sichum Huantapim ña hotelpi samapaku, ah, eso pues. Ha sido voluntario, no ha sido secuestro, nada, ahí está. Y aquí está su foto de esta señorita. No sé qué habrá pasado, ya su familia sabe, kikin yachan, pay riki chay chinkarqa. Incluso hay un comunicado, comunicado de la Policía Nacional Perú, tayarqunikuña, nispa, riki. Ya, bueno, esas cosas son wawqillaykuna, panichallaykuna. Ah, chaykunam pasakuchkan llaqtanchikkunapi. Ah. Kay Tesoseqa wawqillaykuna, pallaykuna yanapaykusunchik. Mototas riki suwarullanku, aunque huk plataformapi sutinkuta churakurunku, pero ¿qué vamos a hacer? Pues vamos a apoyar a encontrar. Kay mototas riki suwarullanku wawqillaykuna, pallaykuna. Ya. Entonces yanapaykusunchik ya maskaykuypi kay motota, placa rodaje 46 26 55 I, 5 I, mana 1 8 5 I, moto lineal 46 26 5 I, sector Mercado Neri Garcíapi suwarullanku rikaw, suwakunam mana mana ima niswantaq, siempre suwakuna kachkan riki wawqillaykuna, siempre. A ver, esto es nuevo, creo. Ah, no, sí es. Sí es la misma, aquí está lo que han encontrado. Entonces, motomanta rimachkaranchik, kaqllarika fotota tayar, aquí está. Sepascha, tranquilo, campante. Ah, bueno. Chay motollatas yanapaykusunchik wawqillaykuna, pallaykuna, maskaykuypi, motochata maskaykaysisunchik. Pipas rikukullankichik yana moto sutilla chay chay purichkan. 5 y tukupaychanta qawaykuychik. Aquí está su celular, qayaykuychik rikurirunqam chay chaypi chay motopas. Wawqillaykuna, pallaykuna rikaw. Rikurirunqam. Chay Caterini chinkasqanmanta todas las plataformas digitales han estado han estado, ¿cómo se llama? Haciendo seguimiento, bullawan riki, mamanpas bullawan riki. Bueno, ya he encontrado ahí chaypi tukunqa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, entonces kay llakiypis wawqillaykuna, pallaykuna, llaqtanchikkunapi imanasqaraq, haykanasqaraq wawqillaykuna, pallaykuna, kay accidentekuna pasakun, wañuykuna kanqa, hinaya chayna manaya. Chay destino ninku wakinqa, destinomantaqa escapaswanñachu, ya chaynañamiki, ya que se hace ninkurqa. A veces no es eso, wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chaychu riki, siempre llakikunchik kayna pitapas maytapas imapas pasaptinqa riki. Y claro, runa masinchik kay accidente de tránsitopi riki wañukullan riki wawqillaykuna, pallaykuna. Kay maypit pasakurun, kay pasakurun riki kay kunan tarde, kunan lunes, kay kilómetro 29 800, penetración Espinar y Mata San Antonio de Chuca, Caylloma, Arequipa, al lawpi wawqillaykuna, pallaykuna. Chocaron riki automóvilwan riki, automóvil placa WOU 956, chayta riki pa Basilio Pascual Kiwi Chuma, 50 años, pay riki apachayachkarqa, chaymanta kay moto riki chocaron, placa rodaje 92256 V, Arequipaman richkarqa, chay chocaron, chaypi riki motopi hamuchallarqa o purichallachkarqa Edgar Quispe Seguro o Sejuno, mana segurochu, Edgar Quispe Sejuno, 29 o 28 años, y compañaqnin Wilber Seguro, Wilber Quispe Seguro. Pay kachkan grave y centro de salud aparinku. Bueno, son accidentes wawqillaykuna, pandiaykuna llaqtanchikkunapi riki, kay lawmanta. Arí, Incluso, bueno, ya no metemos ya más a Caterine. Caterine man tarinkuchu, tarinkuchu, no. Chaymantaña rimaykakuchkan redes sociales kunapipis. Ah, bien, ya han encontrado, ya, pues déjenle ya tranquila a la niña, ya, no solamente kaypi. Niranchik no estaba de perdida, sino estaba de parranda. Bien. Más rimaririku wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikpi. Hinalla kay rimay kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Este gobierno quiere desactivar pensión 65 chayta rikaw qayninpa rimarirqanchikña. Chaymanta ampliamente kay Huamangapi rikaw Celedonio García paymi riki chay promotor jubilado payqa sector educación karqa paymi a nivel nacional internacional chay pensión maskaypiq purillarqa riki mana pensión 65 tachu sino pensión 60 o ima sutiyuqtapas pensión no contributiva para adultos mayores chayna sutiyuq proyectokunata presentarqa. Imaynaya chay tayta Celedonio wañukunñachu kawsakuchkanchu imaynaya. Es una pensión no contributiva pues, ¿no? O sea, mana kay pensión 65 chaskinapaqa ni huk soltapas pipas maypas churakurqachu rika como caso de los jubilados. Entonces, como mana chay kanchu esta ñariki kayqa es un proyecto, chaymi programa sutimus, es un programa wawqillaykuna. Programa nacional. Entonces, como es un programa nacional, bueno, pues gobierno chaytaqa decidichkan riki manaña mas qunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna, ojalá ama cortarunmanchu porque si cortan habrá que hacer nuevamente movilización, pues no. Ah, bien, entonces más rimari wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchik. Chaynallataq a ver kay willakuytapas kunan kachkanchik 15 manam wichikachamuchkanraqchu. Icha kunanchu tuta wichikaykamunqapas ima para ya para. Porque niwachkanchik Senami kunan punchaw paqarin para nispa, a ver qhawachaykusunchik kay ananchikta kay meteorológico nichkanriki kay napi, oh, no, no hay para ahora, no hay para. Ni mañana tampoco no hay para. Paqarin ichaqa tardilawman aún. Según este último reporte, no, no hay para. Huklawkunapi quizá hay parapas kachkan, rikaw, pero según kachkan riki kunanqa celularniykipi kay clima chay qhawarinaykipaq chaypi kachkan riki puyulla riki. Puyu puyu ni ipupas kanchu paqarinpas igual y paqarin tarde susiqa riki, paqarin tarde susiqa kaypi nichkan wichikacharimunmanmi para riki nispa. Aunque según reporte anterior qayninpa riki sábado, oh, claro, viernes o sábado chay punchawta qhawasqaqa kunan para kunan y paqarin paramunanpaq riki kachkan rikaw. Bueno, entonces aclaramos lo que dice Sename, aunque Sename nimuchkanma. Kunan punchaw paqarinmi nishuta parakamun nispa. Quizá huk lawkunata paranqapas, mana kay Huamangataq paramunqachu. Quizá pues wak sur lawkunaman o norte lawkunaman, Huanta lawman, huk lawkunaman paranqapas. Bien, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi chayñataq rikaw. Qayna punchaw más o menos 8:52 de la noche, justo programataqa ruwachkaranchik chisi. Ni sintiranichu, qamkuna sintirankichikchu imaynaya. Kay Huamanga lawmanqa mana chayamurqachu, pisiparqamurachika. Vía Los Libertadores está pésimo, pues chay pisiparamura. Un poco de humor. Ari qayna punchawsi kay Chuschi, a ver, sí, pues Chuschi, distrito de Chuschi. Cangallo, provincia Cangallo, chaypi pachakuyurik alli allintas taspiykullasqa. tushuchiq 5.1, 5.1 qariki allin ruqllakuna pallaykuna. 5 manta hanaymanqa allin fuerte chanichkanchikñataq, 4 manta uraymanqa nishaqa tumpanilla, pero chaypis manchachakunraq, 3 manta urayman eso es como un sacudoncito nomás, purispaqa ni sintinkipaschu. Pero 5 hasta 6 es más o menos regularcito, 6 a 7, uf, ya es fuertecito. 7 a 8 ya es un terremotón, ya pues chaypiqa ya wasikunapas wichikachanña, es una destrucción. Pero mana kay Ayacuchoman chayamurqachu, más o menos 109 kilómetros nisqan karu karu ukupis kasqa, magnitud 5.1, intensidad 3 wak Chuschi lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Referencia kilómetro 52 oeste. Bien, chuschinokunata manchaykarachirqa, pero kay Huamangamanqa manam chayamurqachu rikaw. Chay asispa nichkan seguramente kay Vía Los Libertadores como toqollaña kachay mana hamuyta atirunchu nispa rikaw. Mana hamuyta atirunchu. Bien. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna mana ima reportepas kanchu kay Pachacuyumanta, entonces nisunchikyá solamente kay nallapa kachkan rikaw kay reporte sísmico chaylla kachkan, pero mana chuschimanta willakuykuna chayamunchu, wasim wichikun, wañukuy, heridos, kayna wakna mana chay kanchu, chayta nichkani rikaw. Arí Pachacuyuqa pasakusqasá, pero únicoqa mana riki mana riki karunchu kay ancha llaki, ni un herido prácticamente nisunchik rikaw, ni un herido. Entonces, chaymi chay willakuy chisi rikaw justo programata tukuykunchik hinatillan reporteqa rikurikaykamun rikaw. Manataq qhawachaykuranchikchu chay rato rikaw qhawachaykuswan kari nispaqa manaraq tukuchaykuchkaspa riki nikichikman kara Pachacuyus pasakurullan nispa rikaw. Entonces, pero igual kunan willamuchkaykichik rikaw, pero como mana nishu gravichu, mana pipas chay Pachacuyupi ancha sasachakuyta tarirunchu, entonces ya estamos tranquilos, wawqillaykuna, tranquilo ya kachkanchik riki. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kayna accidentekuna mana pisirichkanchu. Ahí tenemos también otro accidente de mamallay mama, blanquearunchikchus, otro accidente de tránsito kunan tarde nin rika, kunan tarde puka carrocha riki kunitakurusqa riki kay Vía Los Libertadores nisqanpi altura Arizona. Kunitallaman riki winakurusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores siempre chay pasakuchkan rikaw. Así que ahí está kunitakurusqa, ña chutarunkuña, ahí está fotota qhawaykusunchik, kaymi kunitas kachkan, chayta riki chutachkanku, ya kaypiqa ya está. Wakiqkunapas aka watachkanku, kaypiqa ya chutarunkuña, ya chutarunkuña carrota rikaw. Nalla chay serenazgopa camionetallan chutarusqapas, paykuna auxiliaykus chay chutarusqaku, chay wawqillaykuna paykuna accidente pasakurun, mana ni choferta imapas haykapas pasanchu porque kunitalla kunitakuykurqa, así. Seguramente consciente rikaw, consciente y baja velocidad y may puñuychu imachu ganachaykuna riki waqtanpakurura riki wawqillaykuna pallaykuna kunitallaman, antes kunitallaman, porque mana chayqa qaqalawman ripuspaqa ripukunmantaqchiki karqa rikaw qaqata. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Otro, otro, bueno, chinkaymanta rimaspaqa. Otro pequeño de 12 años. Payta yanapaykusunchik, paytaqa imaynamá, a ver, chinkarunqa. A ver, kaymi churaykusunchik fotochanta. Pay warma riki kisu rantikuq lluqsisqa wasinmanta. Payta usaqa apaymarunku. Paymi sutin wawqillaykuna paykuna Noé López de la Cruz, 12 años. Pay kay 6 de septiembretara, paypas igual, chay fechakunalla. Queso rantikuq lluqsisqa, kay centro poblado Chupas, distrito Chiara, kay kay Huamanga cercallanpi rikaw. Y chay queso rantikusqanmanta mana kutiykamunchu. Chay queso rantikusqan qullqitachu kitarachikun o wischuymakurunpas, mamaymi, taytaymi, aylluymi maqawanqa nispapas escapakurunpas chay chayman, bueno, puede pasar cualquier cosa, rikaw. Como con caso de Caterini, Caterinipas chayna escapakusqa, rikaw. Y kayna redespiqa achkan kachkan chayna escapakuqkuna utaq chinkaqkuna nisunchik, chinkaqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna achkam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Bien, mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Mamallay mama. Chaychik inhabilitayta munachkan Betsy Chaveztaqa. Bien, mas rimari kay programallanchikpi. May. Ajá. Mana kayta foton churaykuyta atirusqanchikchu mamallay mama. Yachasqanchik hina riki manachun hayninpa pasaq killapiraq huk señorata motonpi richkaqta mamantin risqa motopi wawachantawan marqakuykuspa chayta camioneta qispiykamuspa sarurusqa kay Totorilla chay zoológico ninku chay muyuchapi, chay muyuchapi chayman chayachaykusqata urachanpiqa chayman chayachaykusqata camioneta qispiyka muyuykamun kuchuntaraq hinaspa sarurun y kunankama mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna imapas haykapas. Y chay saruqnin riki kimsa runas involucrasqa kachkan nichkankumiki justamente huk macho señor, huk joven 27 años, incluso huk warmacha. Chay chaykuna fotonta qhawarqanchik, paymi saruruq, manam paymi, manam paymi. Warmachallas 16 watachayullas manejasqaqa este camionetata suwaruspa nispa huk rimay karqa. Manam paymi nispa huk macho señor. Manam kay jovenchallam nispa huk jovenpa rikurimurqa. Y parece que los tres están involucrados. Parece que chay kimsanku chay camionetapi rirqaku chay tumpanakuchkanku porque mana ima camarapas sutinchanchu. Pero ña fiscalía yachanña, incluso tiene amigokuna kachkasqariki policiapi chay chay carroq kasqa empresapa. Hinaspa riki nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay tumpanas tumpanas pantachispa riki wawqillaykuna pallaykuna mana este aclarachkankuchu. Mallay mama simipas watanakuchkantama. Entonces kunankama mana kanchu ni orden de capturallapas chay runapaq, chay saruqnin runapaq. Y kachkan chay warmipa ñañan rikaw ñañan. Payriki mañakuchkan justiciata. Uyariykullasunchik. Que esté haciendo justicia, porque la verdad ya va a ser un mes que mis seres queridos no hay justicia, ¿no? La señora fiscal quiero que se presente y me dé un documento donde hay orden captura. Dicen hay, pero no hay ni una orden. Ahora dicen son tres personas. ¿Dónde está el técnico criollo? ¿Dónde está la señora Sonia? Y Diego, se han desaparecido los tres. Hasta ahora no hay justicia y yo vengo acá a la fiscalía a pedir que la fiscal Noemí Guamaní que se presente. Y yo quiero un documento, si dicen que hay orden de captura, yo quiero un documento. ¿Cómo se para llama ellos. la fiscal que está llevando este caso? Noemí Guamaní. Sí, involucrado están. Ellos tres han estado en ese día que ha pasado el accidente. Ahora ese criollo dice que ha estado enfermo, que está con un documento de permiso, pero ha estado tomando. ¿Qué hace un enfermo tomando? Yo pido justicia. Acá he venido a pedir justicia por mi familia, Ahí el por mi Ministerio hermana, Público. por mi sobrino, mi hermana, por los tres. Yo quiero justicia, que me den un documento que diga que ya lo han hecho el orden captura. Hasta ahorita no hay. Ya hemos averiguado, no hay. Por hecho que esos señores tienen plata, son acostumbrados a pagar. Ah, no, a mí no me van a devolver a mi familia. No son animales, son seres humanos que ellos han matado a mis familiares. Nada, se llama Stephanie Talía Bonilla Barbosa. Mi mamá Elizabeth Barbosa Mendoza. Mi sobrino Saí Pomazonco Bonilla. Mi sobrino tenía un futuro para adelante. Es un niño que ha muerto de 6 años. Este 23 va a cumplir mi sobrino 7 años. Hasta ahora yo no supero su muerte de ellos. Yo pido justicia para ese delincuente que se sole por el hecho que tienen dinero, pueden pagar a la fiscal, pueden pagar a todos. No, yo pido justicia por ellos, porque yo no puedo vivir sin mi familia, porque ellos eran los únicos. Yo estoy sola acá y yo pido justicia. Orden captura, pero no hay nada, ni una orden, no hay nada. Yo necesito hablarme con esa, la señora fiscal, para mis seres queridos, para mi hermana, para mi sobrino y mi mamá. No son animales, son seres humanos. Hoy por mí, mañana por usted. Ah, bien, wawqillaykuna, kayna waqa waqarispa riki kay warmi mañakullachkan justiciata ariki ayllunpaq wawqillaykuna pallaykuna riki ayllunpaq y kay suceso grave riki wawqillaykuna pallaykuna grave porque tumpanakuspanku a medio de comunicacionpipas manas kay warmachallas sarurusqaqa manas kay runas kay machu señora 52 años chay chaynachu kasqa no kay jovenllas kasqa 28 años pay sarurusqa 26 28 años paymi chay carrota hurquramusqa mana permisollawan y chaqa nichkanchik parece que kimsanku involucrasqa kachkan porque parece que kimsanku wawqillaykuna pallaykuna riki kay investigacionta yanqachanankupaq tumpanakunku hukninman hukninman riki tumpanakunku a propósito riki. Entonces y no solo eso sino hasta policiakunapas chay ratollas riki yanqakunata rurasqa fiscalkunapas parece que tiene influencia hinaspa kunankama mana kanchu justicia. Imata ruwachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna orden de capturallapas kanchu nispami mañakuchkan riki ni siquiera no hay ni orden de captura. Chaynam kachkan kay justicia riki wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikpi riki. Chapina no ve. Mientras este mientras wawqillaykuna pallaykuna cuando es enemigo político así ahí mismo wawqillaykuna pallaykuna ahí sí ahí mismo. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna yachanchik riki kay campesinokuna bueno campesinokunapaq riki chay huk institución internacional chay UIT chaymanta pacha riki kan huk yanapakuy ley riki y chaypi nichkan riki llaqtakuna independiente o comunidades indígenas nativas aquí kay Perú suyupi kay Ayacuchopi manam llaqta ukupi 3 horas 4 horas llaqta cercanpi kaqqa mana no es comunidad indígena ya nichkankuña. Pero mana chayllachu sino igual as llaqtanchikkunaman imakunapas hamuchkan principalmente kay extracción minera riki chay concesiones nisqankuna. Kunanqa kay leytapas modificaronña kay Congreso total wawqillaykuna pallaykuna AFP modificado, ley de comunidades campesinas modificado, todo wawqillaykuna pallaykuna total llaqtapa contrallanpiñam y kay hatun empresariokuna favorllanpiñam kachkan y comunidades campesinas kunankama mana pipas reaccionachkanchu kay asuntopi. Ña unayña kayta redes socialeskunapi publicasqata qhawani, pero mana ni pi institución del sector campesino rimarinchu kaymanta. Entonces kaypi nichkan riki simplemente sin expropiación nisqan kaykunman allpaykita kitaspaqa kitarusunkiman estado facilchalla. Llaqtaykimi yaykuramunman ima empresa minera, ya facilito, sin consulta previa, nada. Manaña chay necesarioñachu kay nuevo leywan riki wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkanku riki, así que ojo, hermanos campesinos, kay leykunawan. Ahí está, pues dice, ley número 245, a ver, 24657, ley que declara necesidad nacional e interés social el deslinde y la titulación del territorio de las comunidades campesinas para incorporar en el proceso de formalización de los a los pobladores que formen parte de posiciones informales, constituida del 2004 al 2015 con fines de vivienda sobre propiedad comunal. Chaypi nichkan riki chaynata wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi nichkan kay, a ver, de acuerdo a los derechos común agrario, las adjudicaciones con fines de reforma agraria a las tierras originales campesinas, a las que la comunidad viene poseyendo, incluyendo las eriazas y las que indican sus títulos. En caso de controversia sobre estos títulos, el juez competente calificará dichos instrumentos. Kaypiqa juezpa makinpiña wawqillaykuna pallaykuna aya manaña kay allpanchikkuna, ley de comunidad campesina son inalienables, son autónomos, chaykuna ya no va a haber, ya simplemente juezpa makillanpiña wawqillaykuna paykunañas decidenqa. Pipas quitasunki allpaykita, comunidadniykita, si quiere te bota. Por ejemplo, kay chaytam modificachkanku chay yakunchikkunatapas rantikunankupaq rikaw. Kaypi las tierras de aquellas comunidades campesinas que no tengan condición de pueblo indígena o originario, que se encuentran ocupadas por centros poblados o asentamientos humanos al 31 de diciembre de 2015, salvo aquellas sobre las cuales se haya interpuesto acciones de reivindicación por parte de las comunidades campesinas. Antes de dicha fecha, las autoridades pertinentes procederán a formalizar, a registrar las tierras ocupadas por asentamientos humanos a fin de adjudicar, registrar propiedad individual de los lotes a sus ocupantes. Así que tu tierra ya no es tu tierra, simplemente wawqillaykuna pallaykuna expropiaykusunki facilchallataña kay leywan wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay leyqa kachkan riki chay na chay COFOPRI, famoso COFOPRI. Chay chayna titulaspamiki llapa kay terrenos comunales nisqanta riki privatizachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Están privatizando pues wawqillaykuna pallaykuna. Chay tayta Eduardo Salhuana, presidente del Congreso, chaynataq Patricia Juárez, vicepresidenta, chay paykuna kachkaptinraqmi kay ley aprobasqa karqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaypiraq aprobasqa karqa y ya está aprobado ya pues. ¿No? Ahí está pues el artículo único, modificación del artículo 2 de la ley 24657, ley que declara necesidad nacional de interés social, deslinde y titulación de territorio de las comunidades campesinas. Así que tu tierra comunal ya no es tu tierra comunal, sino tierra privada. Pipas, ña, ña, kaytaqa lotizanakurus, ya quiero que sea privado, ya te privatiza, wawqillaykuna pallaykuna, te privatiza. Es eso. Así que ya tu tierra ya no es tu tierra ya. Kayqa riki llaqta ukukunallapim kayta deben kay hatun llaqta ukukunallapi rikaw. Mana kay comunidad campesina, pero ahora las comunidades campesinas tranquilamente te lotizas, te chay techo propio, chay famoso techo propio anmi llaqtakunam yaykurunku. Titulanakuyman riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan riki, chay titulanakuyman yaykurunku wawqichallay panichallay. Ma rimari kay programallanchikpi mas rimari riki wawqillaykuna. Kaymanta masta rimarisuanchik algún dirigente, alguna organización campesinos paykuna hamuptinku riki, así que a Frente Defensa, Frente Defensa de Vinchos, ya no existe ya ni Frente Defensa de Vincho, ni Socospi Frente Defensa kakullanchu, imaynaya, ya no hay defensor de las comunidades campesinas y campesinokunataqa, amén, amén, ahí está, titulakunaykipaq ahí está. Ya desaparece tu comunidad. Cuando desaparece tu comunidad, manañamiki qamqa kanki comunidad campesina, comunidad indígena, ya ahora ya te conviertes ya chay chay chaymiki chay conversión hamuchkan riki famosos los famosos centros poblados. Cuando eres el centro poblado ya no eres comunidad indígena, pues ya no eres comunidad campesina, ya no eres quechua, ya pues. Ma rimari kay programallanchikpi chayñataq rikaw qayna punchaw rimarqanchik kay Machu Picchumanta riki Machu Picchupi kachkan hinalla paro, paro indefinido. Kaya Ministerio Desconcentrado de Cultura paykuna imaynam parlarirqaku kay Cuscopi kachun chay sumaq qhaway mas turistakuna rina, etcétera. Casi no. Ari leerqanim llapanta kay comunicadota, pero no me convence, ñam huñunakunchik, ña más turistakuna hamunanpaq, esto que el otro, que para mí simplemente kay comunicado wawqillaykuna palaykuna algo vacío, nisunchik vacío. Simplemente parlarisqallanku, parlarichkani con mana chay paro ruwaqkunawanchu, sino con otras instituciones, pues, que tiene que involucrar a lo que es el turismo, ¿no? Chay turismopi llamkaqkunawan chay parlarinku wawqillaykuna palaykuna. En fin, sigue el paro wawqillaykuna palaykuna Cuscopi. Chaynataq kay INIA ayniyanchikmanta wawqillaykuna palaykuna chaqay organizaciones y colegio de ingenieros como mana riki hayninpi karunchu paro por Fredepa, entonces ya organizaciones y colegio de ingenieros niykurunku Municipalidad Provincial de Huamanga kutichiy chay allpata chay resolución kachun reversión, no se le permite para que a supuestos productores, porque ni siquiera son productores, son testaferros, son negociantes, son comerciantes invasores, paykuna chay dueñananpaq wawqillaykuna palaykuna, ¿qué tal municipio, tayta alcalde? Aw, chay charango nisqanku aw, Iniamanta allpata qurachikusqa. Ahí pues, Colegio de Ingenieros paykuna presentaykunkuña huk documentota ante el Consejo Municipal de Huamanga. Acción de fiscalización, gestión contra la resolución directoral número 095-2025 INIA a 12 de junio 2025, chay 12 de junio llata chay allpata qunakusqaku riki wawqillaykuna palaykuna. Área de 26.320 metros. 26.320 metros hatun sumiku wawqillaykuna palaykuna. Kay estación experimental Canán Ayacucho chayman pertenece riki wawqillaykuna palaykuna. Así que gracias amigos de Colegio de Ingenieros y organizaciones kay allpataqa manam kay negociopaqqa destinanankuchu. Se destinan a lo que es laboratorios, centros de investigación, centros de capacitación, tantas cosas. Chayman destinaykunqaku, con proyecto, sin proyecto, no sé. Quizás hay ONGs que trabajan este tema de investigaciones, tecnología agrícola, laboratorios, biotecnología, tantos temas kayman rimanapaq riki wawqillaykuna palaykuna. Kaypi kachkan kay investigación, por ejemplo, ruwanapaq nuestras papas nativas, ¿no? Más de 4000 variedades papas nativas. Investigación ruwanapaq kachkan los maíz, o sea, sara, sarapas tanto tukuy rikchaq saranchikkunapas. Quinua, kiwicha, tarwi. Y kanantaq wawqillaykuna pallaykuna arí INIA llamkaytaqa llamkachallachkanmi chaypi, pero hay que reforzar, hay que reforzar. Kay INIAM rantikuna riki chay productorkunapaq semillas certificadas, de todas las semillas certificadas chayta rantikunanku rikaw. Arí papapi wakiqkunapi qunkuma hasta huychapipas qunkuma, productores certificados. INIA presta hinallachu chayta ruwachkan kuntataq prestaqmi huychatapas, te doy a 50 productores, me tienes que devolver 50 productores más yapayniyuqta. Era un préstamo. Entonces mirarachin huychata watanman kutichinayki riki 50 más su interés. Y excelente, wawqillaykuna chayna trabajokuna continuana riki. Kiwicha, tarwi, hasta tuna, laboratorios, aunque sin convenio con la universidad, wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi warmakuna chay práctica ya práctica institución maskanankutaqa tiene que haber laboratorios wawqillaykuna pallaykuna itapi producción de fibra de alpaca, fibra de vicuña, ¿ah? Investigación de suelos, ¿ah? Tukuy rikchaq allpanchikkunapas, ¿ah? Hallpakuna, ajokuna, chaykuna imayna, no, pues, necesita wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huamanga cercallapiqa riki chay laboratoriokuna kachkanman y chay fácil asuykunapaq riki, kunanqa INIA ari quykusaykiya allpataqa 9 hectáreasta qaqay quykun waka Alto Orqopi mana yakuyuq mana mana tituluyuq ellos están felices nispa kaqaya allpa nispa qunakuykusqaku. No, wawqillaykuna pallaykuna, incluso necesita laboratorios de geogerminoplastia ninkuchu, especies nativas, tantas cosas ruwanapaq allpa necesitachkan y justamente kay INIA allpa chaypaq utilizana wawqillaykuna, chaypaq. No, pues para unos comerciantes, traficantes wawqillaykuna pallaykuna, supuestos productores, ni siquiera son verdaderos productores, ya productorkunaqa nirunña, ñuqayku aniku verdaderos productores, como verdaderos productores, ñuqaykuqa produciypim kachkaniku, manam mercadopichu tiyarayachkaniku sapa punchaw imapas rantikuypi nispa. Y justamente chayta nin kay amigos de Colegio de Ingenieros, rika, porque el Colegio de Ingenieros kachkan, rika, cantidad de ima niswantaq, tipos de ingeniero ninkuchu imayna niswantaq, especialidades nisunchik, especialidades, ingeniero civil, ingenieros arquitectos también pertenece al mismo, aunque colegio de arquitectos es diferente, ¿no? Bueno, hablando de ingeniería también, paytapas ingeniería en lo que es sistema de comunicación, telecomunicaciones, ¿no? Paytapas ingeniería en ¿no? Producciones, ¿no? Ingeniería, uf, ingenieriamanta rimaspaqa achkasum nankuna, kallminkuna y sapinkunapas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, paykuna chaypi riki llamkanmanku. Para kunanqa supuestos negociantes, comerciantes kay allpata mercadopaq nispa hikutakuchkanku. A Oscorima visitó el Congreso y entregó a José Jerí su Rolex. Ay, sigue con Oscorima con su Rolex. Kunan willakurun rikaw. Y chay mama Boluarteman rispapas willakururamika. Kayta rantimuchkani pa una amiga especial, amiga especial Boluarte makinpi rikurerun chay joyeriakuna, chay Rolexkuna. Kunan esoqa manaña paka, no, hemos visitado a José Jerí, le hemos dado su Rolex, le hemos dado su regalito. Entonces, Oscorima está congraciándose, pues, ¿no? Hinaptinñataqmi denuncia kaykunqa Oscorima como caso Rolex, hinaptinñataq manam entregarqanichu chay regalotaqa, manam prestayllam prestarqani nispa. Prestarqani nispa, riku limpiakullanqa. Avanzaykusunchik masta willakuykunata wawqillaykuna pallaykuna kay noticias nacionales nisqanmanta rika, noticias regionales chaykunata tukuykullanchikña. Kay Congreso wawqillaykuna pallaykuna, Congreso riki ña mama fiscalta sancionanankupaq ña chaskiykunkuña y chayta mik hina kay congresitakunalla riki acusachkan rikaw. Kay José Cueto, Kira Alcaraz, paykunalla riki denuncia constitucional presentaykun contra fiscal de la nación, pero imamanta ñuqaykupa nisqaykutam chay fiscal mana kasukunchu. Junta Nacional Justiciapa nisqanta mana kasukunchu, por lo tanto denunciamos constitucionalmente. O sea, a estos congresistas no les interesa la ley, no les interesa nada. Paykunaqa chay politican cumplinallatam munakunku wawqillaykuna, basta que su política se cumpla, chaywan kusisqa paykunaqa. Leykuna tikray, chay amiguchankuna llamkachiy, llamkachiy congresopi. Chay amiguchankuna empresarios, financistas, paykunapaq leykuna ruwapuy, a sus amigos, protegenakuy, eso es lo que les interesa. Leytapas sarukuykusparaq. Y mana kunankama wawqillaykuna pallaykuna chay leymanta rimankuchu. Ari leymiki kaynata nin, chay leytam riki mana kay fiscal kasukurqachu, por lo tanto merece, pues, ¿no? Como Congreso, kay leykuna hawa riki sancionaykusunchik. No, no, no. Ahora no, mana chaymantachu kay denunciaqa por prevaricato, prevaricato y por no hacer caso a los mafiosos. A los mafiosos, ¿ah? Por no hacer caso a los patrones mafiosos. No haces caso, ya. El fiscal tiene un denuncia, kasuchakunayki, va. Ahí está, pues estamos al fiscal, estamos acusando también, ya, chayna ruraykiku, ma, kasuchakunayki, ma. Chayna manchinakunapaqmi wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, secuetos. ¿Ah? Chay nichkan chay ley amnistía, kay leykunataqa paykunaqa kasukachanchu. Molesto con los fiscales, jueces. Kay ley de amnistía como mama fiscal igualito, mama fiscal mana kasukunchu rika, chay patronkunata igual juezkunapas mana kasukuchkanchu riki kay ley de amnistiata. Ya varios casospiña rika, Cusco lawpi Chumbivilcaspi chay wañuykunamanta chay juez mana kasukunchu rika, hinaspa mana riki kachariyta munanchu, mana wichqayta munanchu chay denunciakunata, chay acusacionkunata. Ten José Cueto y otros congresistas molestos. Juezkuna mana kasukunchu, ahora vamos a hacer ley. Juezkuna kasukunankupaq. ¿Ah? Jueces que no hacen caso, vamos a sancionar. Asu wawqillaykuna pallaykuna, ojalá kay gobierno tukurunmanña wawqillaykuna pallaykuna, kayna llaqta qipanchaq runakunata imapas pasarunman wawqillaykuna pallaykuna. Ay, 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 ahí está pues, hayka wata pasaptinpas, hayka watañata pasaron. Fujimoripa fiscalnin chaqay wawqillaykuna pallaykuna, a este criminal Fujimori, corrupto Fujimori, paypa fiscalninta rika, fiscalnin karqa rika mama Flor María Mayta Lima o Luna, Flor de María Mayta Luna, ex fiscal ña kunanqa rika, payriki kay 2002 perikao, wawqillaykuna pallaykuna kay Albert Fujimori sayapakuspan rikao, mana allinkunata rurarqa, había recibido pago mensuales de 2.500 por parte del Servicio Nacional de Inteligencia. ¿Para qué? Para influir en decisiones funcionales. O sea, Albert Fujimori pagachirqa kay fiscalman, igual que con mama Patricia Benavides. Kunan riki chayta, kunan chayraq chay investigacionkuna puririchkan y kay mama Flor Mariata riki niykurunku con orden de captura después de 20 años. Ahí está la acusación, wawqillakuna, después de 20 años viene acusación. ¿Ah? Y kaynam riki kay mama Patricia Benavides kunanchik atiypi kaspa riki qharillaña kachkanku, kay congresopi kaspa qharillaña kachkanku. Kay congreso ripuylla ripuruchunqa, chay Cueto ya machuchañam kachkanpas, chay huknin Marinopas machuchañam kachkanpas. Porque Cueto riki es parte de Fuerzas Armadas, pues, ¿no? Jubilado. Paykuna wañurunqa hinaptin manaña pipas defendeqnin kaptinmi kunan riki kay fiscalkuna sipaskunallara allin jovenkunallaram kachkan riki como Patricia Benavides, Emma Benavides, Ruto Benavides y toda la mafia, paykuna wichinqa wawqillaykuna pallaykuna igual qatikachasqa kanqa. Así que la justicia tarda, pero no olvida ninku rikao. Kaqay kay Víctor Sanabria paymiki carros último modelo riki kay mama presidentawan rantiykachikun rikao, rantiykachikun. Mana ni armapaqpas kanchu, ni imapas kan, ni chalecopas kanchu, chay leyta a propósitoraq kay Congreso ruraykamun. Ya, como rimakachay kan riki, los policías no tienen armas, no tienen chalecos, no tienen esto, no tienen carro, no tienen patrulla. Municipiokunaya rantipuchun. Chawan limpiakur. Municipiokuna rantipuchun y justamente acá nortepi chay tayta Acuña Plata como concho. Municipio riki gobierno regional rantiykapun patrullakuna, laqla patrullakunata rantiykapun. Como si fueran carros último modelo, carros de alta tecnología. Carros, bueno, nuevokunas nuevo kayninpiqa, pero mana chay manachu carrokuna kan riki huk usanalla, chayna carrokunata rantiykapun. Kunaqa ma municipiokuna ya, ya no tiene chalecos antibala, ya municipio que compre sus chalecos. No tienen bala, ah, municipio que compre. Y chay presupuestonkutañataq kikinku hapikuykuspanku hasta carros modernos chay rantinakuykunku. Chaymanta kay Víctor Sanaviata riki hurquykunku wawqillaykuna, suspendido 18 meses por orden de Corte Superior de Justicia de Arequipa. Hinaptin kunan hatiqnin riki Oscar Arriola payña asumiykunqa chay cargota wawqillaykuna pallaykuna. Y también viene cambios. Tatinqa mama Boluarteqa riki Arriolawanña chiki arrimanakunqaku riki. Entonces ahí está Eduardo Rocha, ex director de la PNP, nin riki, depende de Dina Boluarte, Arriolachu subinqa icha manapas munanqachu huktapas subiykarachinqa nispa. Viene cambios wawqillaykuna pallaykuna en jefe de la Policía Nacional del Perú. Chaynata rika AFP, AFP mi allin bullachata rurachaykunku, wañuypis karunña, ma wañuypis karun sabadota riki, huk youtuber, huk periodista youtuber payta riki wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna, balarusqaku. Hinaptin riki ancha protesta karun riki, sábado, domingo. Wawqillaykuna pallaykuna, justamente AFP chay asuntomanta riki, porque kay AFP tariki kunanqa lliwchaña, qam llamkapakuyta munanki, ya tienes que tener tu AFP y pagar tu AFP. Si no pagas, ni te van a contratar. Kunanqa chaynaña kachkan riki. Así que warmakuna, kunan estudio tukuqkuna, pulpines, pulpines suticharqaku punta watapi, ley pulpín. Entonces, así que pulpines, si quieres trabajar, tienes que pagar tu AFP. Kikillayki pagakunayki, mana empresaqa yanapasunkichu. Tenqa chaypi riki kay Fuerza Popular, Renovación Popular, paykuna votaykunku riki, chay aprobanankupaq kunanñataq manam ama nispa chay protestakuna karun, hinaptinñataq llaqta riki quqarikamuchkan kaqlla protestawan. Hinaspa ya están haciendo campaña política. Kunan eso seqa wawqillaykuna pallaykuna facilña kachkan kay protestakunawan wichichi, así que si Puno ruwayta munanqa otro toma de Lima puede funcionar, porque kunanqa campañata hinañam ruwachkanku, chay politicantañam ruwachkanku, hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna llaqtatañam kunan kasuchasunchik llaqtataña campañata ruwaspaqa riki chaqay chay ley AFP ta ñuqaqa yanaparanimiki, ñuqaqa contradicirqani, ñuqaqa riki aprobaranichu qaya kaqaya kutichirqanchik, en fin wawqillaykuna pallaykuna, chaykuna riki chaykuna pasakuchkan riki, entonces hay pelea entre los poderes kunanqa kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay AFP man tukuchaykusunchik kaypi maypitaq kachkan chay otro AFP. Nos hemos pasado a Salhuana. A Salhuana. Aquí ale amnistiaman pasarunchik. ¿Dónde están los? Ah, aquí está. Dina Boluarte, Dina Boluartepas niykurun riki, Dina Boluartepas niykurun riki, chay AFP retiroqa allinmi mama Mari Carmen Albapas congresista maqtata rabiachkan. Chay mama Boluarteq imaynamá ari nikuykunqaqa chay AFP retiro de AFP taqa nispa, ese es un grave, gravecham nispa. Imaynapitaq kay congresistakuna mana munanchu chay AFP chay aportenkuta retirakunankuta? Primero, porque manam llaqtata interesanchu paykuna. Segundo, paykunaqa riki chay AFP, dueños de AFP, paykunapa socionmi, paykunapa runanmi, paykuna protegeqmiki chay AFP dueñokuna riki, nichkan riki congresista ya pe defendichik ya imaynamá qantiqaruwankichikqa nispa kay Boluarte munanchik kunan peleakuchkankuña ya ves. Kay Mari Carmen Arba defenderqa kay Boluarteta ahora ya no quiere defender ya, ya peleakuchkan allinmi kay peleakuy paykuna paykuna chay peleakuyninwan debilitakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna y pa ñuqanchikpaqa allin ninchikpaq riki wawqillaykuna panchallaykuna. ¿Ah? Ahora vamos a hablar de lo que es José Santibáñez. Santibáñez yachasqanchik hina kachkan audion chaypi involucrasqa kachkan incluso dos tribunales, ¿ah? Pikunas kanman chay tribunalkuna wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Según esos audios, sería Gustavo Gutiérrez Tixe y Eduardo Arana, paykunas wawqillaykuna pallaykuna chay kay con kay ministro Santibáñezpa amiguchankuna. Hinaptin chay votokunawanpas yanapaykun, chaymi kay aman Boluartetaqa investiganachu, Castillo sí tienen que investigar, pero Boluarte no. Ah, ahí está, pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay ministro kunanqa mama Boluartentin kuskan peor que Otárola va a ser, ¿ah? Ah, peor que Otárola va a ser. Entonces Santibáñez va a acabar en la cana, pues wawqillaykuna pallaykuna como Montesinos. Es Santibáñez es ahora como otro Montesinos, chaqaya Vizcarra imanintaq gobiernachkanqa Santibáñezmi manam Boluartechu nispa rikaw. Porque Santibáñez políticamente allinta riki infiltrakurun llapa institucionkunaman, amigucha riki kanku tribunalpi, amigucha kanku juezkuna, fiscalkuna, amigucha kanku con empresarios, amigucha kanku policías de investigación. Payqa yachachkanña imapas kananta, hinas chay protegichkan riki Boluartita, chayñataq riki turinta, chay Nicanor Boluartita. Entonces es otro Montesinos, pues wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña kaykunata musyakachachkankuña hinaspa riki ya investigación hamuchkanña riki a través del poder judicial riki primeramente a través de la Fiscalía de la Nación riki. Entonces ahí está pues wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, sino este Santibáñez es defensor de las organizaciones criminales. Según chaqaya pa kachkan redes sociales maskaykunapa, a ver Santibáñez ima organización, ima jefe, ima delincuentekunata defender, ahí está una lista wawqillaykuna pallaykuna defenderqa tal delincuente, tal delincuente, tal organización, tal organización. Entonces kunanqa gobernawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, todo delincuentes. ¿Ah? Incluso wawqillaykuna pallaykuna nichkanku rikaw, ahí está, ha defendido a Miguel Marcelo Salimosas, alias Diablo, acusado de integrar organización criminal. Ah, paytapas ay protegisqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaymanta imanintaq congresistakuna, no, eso ese puede ser mentira. Pitaq yachan, chay audioqa yanqa llullapas kachun. ¿Ah? En caso de ley de amnistía que dice este Santibáñez, ah, ahí está pues, ¿no? Gobierno de Boluarte, ya no es gobierno Boluarte, sino es gobierno de Santibáñez ya. Si jueces, chaymanta rimarqanchikña, congresistakuna akapakuchkanku, congresistapas leyta rurasunchik chay, obligasunchik chay juezkuna chay ley amnistiata kasukunankupaq. Santibáñez, sí, vamos a hacer acciones legales contra jueces que no respeten la ley de amnistía. Y Santibáñez también chay namantapas, chay Corte Interamericana de Derechos Humanos mantapas hurquwananchikpaq riki tramitachkan rikaw. Aunque ña corte niykaramunña amaya juezkuna kasukuychikchu, gobierno chiki chay leyta aprobaykamun, pero qamkunaqa amaya y chayta kasuchakuspanku juezkuna riki mana riki chay leyta munachkankuchu riki puntaman apayta. Y kunanqa amenazachkanku, ahí está el gobierno está amenazando. Así que allinmi chaykunata ruwachkachunku, wichirunqa kay gobierno, chaypim Santibáñez ripuchakunqa ri carcelman. Por ejemplo, presidente del Congreso, imanintaq? ¿Ah? Acusa al Poder Ejecutivo reformar chay AFP manta, ya kimsanmanta hina rimachkanchik, chay AFP manta. Kay gobierno peleakuchkankuña riki allin ñuqanchikpaq kay peleakuyninku kay gobierno chaqay kay ejecutivo mama Boluarte chay ley pensionista riki modificarusqa nispa. Ay, tay kunanqa ya manañam proteginakuy kasqañachu kaywan qawachachkanchik ya cada unoña wawqillaykuna entre incluso congresistas con Boluarte, Boluarte con congresistas hukpim hapinakunku, hukpiqa piñanakunku wawqillaykuna pallaykuna tapi como dice López Aliaga pues no López Aliaga dice la izquierda es asesina, ladrona, mentirosa y este Aliaga también es un ladrón pues. Primero, mana paganchu impuestonkunata. Cantidad empresas ninkakun kay Aliagapa. Achka mana chullallachu. Chaymi ninku Aliaga qullqisapa millonario nispa rikaw. No paga sus impuestos, wawqillaykuna pallaykuna este Aliaga. Ya Castillontaqmi pagaykarachirqa hinaptinmi maqtacha kayqa pagachiwachkan debikusqayta pagachiwachkan chaymi Castillota maqtachata chiqniq kay Aliaga riki wawqillaykuna pallaykuna. Kikillanmi chay suwa chaqaya chay trenta chay tren Caltrain nisqanta aparamun chaqay municipio metropolitana Limamanta qullqita hurqurun achka achkata donamuwachkanmi kayqa riki pasajenpaqmi nispa qullqita hurquramun llullawan hinaspa rantiramusqa laqla trenkunata. Kay Aliaga kunan riki piensan como Milei, Milei riki kay Argentinapi ganarurqa riki maqtachata izquierdata chiqnispa izquierdan kayna izquierdan wakna izquierda yaykuruspaqa manam lluqsiyta munanchu kunanqa Milei yaykurun hinaspaqa kikinsi mana lluqsiyta munanchu leykunatas tikraytaña munachkan hinapi quedakunanpaq watan watan kay Alberto Fujimori hina chay quedakunanpaq. Llapa rusokunatapas chiqnichkan rusos kayna wakna chinos son comunistas paykunawanqa manam ima negociotapas ruwasaqchu hinatin ya Rusia, China wakiq chay comunista llaqtakuna niykurun ya como mana campañaykipi nirqanki mana ñuqaykuwan ima negociotapas ruwankichu ya entonces nuestras empresas nos llevamos ruwachkarqaku hatun central hidroeléctricata rika chaytapas ya cortaykusun presupuestota nos vamos. Mana qullqiyuq tiqawri no ya chinokuna campañapichik rimarqani pampachawaychik ya apachimuychik ya qullqichata hay que seguir trabajando ya. Igualito quiere ser Rafael López Aliaga pues quiere imitar a Milei wawqillaykuna pallaykuna kay campañapi hinaspa nichkan rikaw izquierdistam kayna wakna pero kay kay rimayta riman mana kay Limapichu sino Europapi forota ruranku. Europapiqa llaqtakuna kachkanqa izquierda, derecha wawqillaykuna pallaykuna. E incluso son potencias wawqillaykuna pallaykuna los países izquierdistas como los Países Bajos, Holanda son full izquierdistas wawqillaykuna pallaykuna y es potencia mundial. Qullqisapa paykuna kanku. Paykunata insultaykaramun kay Aliaga wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, son cosas como dice Philip Butters wawqillaykuna pallaykuna gobiernawachkanchik kunanqa puro delincuentes chay PPK delincuentepas gobiernawarqanchikmiki. Para ser presidente hay que ser delincuente, dice. Y si no eres delincuente, te sacan como a Castillo. Chaywan tukupanchik wawqillaykuna pallaykuna llapa tukuchaykuyta munarqani mana paqarinpaq churanaypaq, pero kachkanraqmi willakuykuna, quedaronraqmi achka horaqa. Ripukullani.